Yes, sister. I would like to nasa 40 days. Kung mapatay ikaw, within 40 days, yan lang ang mga steward na galabay-lapay. Yan din came out with him. Is that not true? Is that applicable? Hindi ko mapatay ikaw sa abitubong. Hindi, na yun, matunganak sa kong katobi. Or what about 40 days? How about that? No? Thank you so much for the clarification. As I have said to Gina, gin-mention ko lang ni pero sa pasahon ko na, ang palmis mo din sa Hebreo 9, ang versikulo natin is 27. Amo niya nga ito nga mabasahan. Gitala nga sa tag sa katawo nga mapatay sing makaisa. Kad sa tapos ini, pagahukman siya sang Diyos. Okay? Isa lang mapatay ang tawo. And after mapatay siya, may ginatawag kita sa aton simbahan nga particular judgment. Hukma na siya. Pag napatay ang tao in the state of mortal sin, according sa Catechism of the Catholic Church, automatically impyerno. Kung ang tao napatay in the state of grace, ara sa grasya sang Diyos, automatically ang kalag sa tao mapalangit. Pero kung mapatay siya nga may venial nga sala, ang iya kalag mapapurgatoryo. Automatic na, mapapurgatoryo. Wala sing 40 days na malagaw-lagaw pa siya diri sa kalibutan. It's not the teaching of the Catholic Church. It's a tradition sa mga katigulangan sang diri sa Pilipinas. Hindi inatudlo ni Kristo, hindi na sa teaching sang simbahan. That is against to the teaching of the Catholic Church. I never read in the Catechism of the Catholic Church nga kung napatay ang tao, may 40 days pa siyang lagaw-lagaw. What I read is, nga mapatay ang tao, hukma na siya, langit, purgatorio, impyerno. Sino ang author ka ng 40 days? Automatic. Automatic. Sino na na-author ka ng 40 days ka lang? Ati ko lang, sabi na. Eh, kinapractice namon na within 40 days, nga since nagpapatay na, may isip ikaw ka din pagpapatay. As sa mag 40 days, and then, ang kalang, ma-judge, i-judge, mapanaw nun niya, kami judge na Lord. Okay. Pero sa 40 days nga niya, ang kanyang spirit is within our house, within our family. Okay. I have a question with that. Are you purely Catholic? Yes. Okay. Kung purely Catholic, buat silingon, hindi dapat na sa aglipayan, ang pagtudlo. That is the practice of aglipayan. Ang 40 days nga, kuno, ang kalag, ara, patira. We are not aglipayan. Aglipayan came out, no? Nagwa lang na sila ya sa Katolisismo. Tungod kay, during the time, siyempre, gera, gusto nila maging independent church. So that's why, Iglesia Filipina Independiente ang ngalan sa simbahan, IFI. Because during the time, gera pa na. Pero wala na gera. Kag, hindi natin makuha ang, madula ang kamaturan that the Catholic Church just is the true church na kung sa din ang iba ng mga simbahan na sanga-sanga lang. Balikan natin, hindi siya practice ang Catholic ang 40 days nga ang kalag malibot-libot pa. It's just a practice of a non-Catholic, okay? Impluensyado. And to make it clarify, ang 40 days nga ina, hindi ina siya i-offer para nga ihambal nato nga ang kalag ari padre. That is the offer prayer para sa kalag lamang. Offer prayer para sa kalag in which may takabalo. Kung ato sa sapurgatorio, kita nga ari dire nga nagapangamuyo, we have also the merit nga makuha, and also kung tungod sa ato mga pangamuyo na palangit siya, dako ang pagin ato nga ngayon merito. Ang 40 days of prayer natin, it's what we call nga ano, novena natin, di ba? Novena is 90 days, tapos may pasyam-syam, di ba mo na? 40 days. So, hindi na siya applicable nga mahambal kita nga ang kalag ari pa dire. Ang kalag wala na, pero ginapangamuyo natin ang kalag. Kung arang kalag sa purgatorio,
So, ginapangamoy ang aton ang kalag dito sa purgatorio. Okay? Intentionally git sa mga kalag sa purgatorio ang aton nga pangamoyo. Huwag ito nag-pray nga kabay pamaluwas ang kalag nga sa mga ara sa langit. Ara na sila sa langit. We intend to pray para sa mga kalag ara sa purgatorio. And second, Maccabi, chapter 12, verse 35, amoy inangin ubra ni Judas Maccabeo nga nangamoyo siya para sa mga kalag sa mga nagkalamatay ron. Sa 40 days nga para sa pagkita ng convenience si Pugay Tao. Tinasun, sa 40 days nga niya, yung high videos nito, salamu. Tinsan ko, anto ko sa bakit. Okay. Regarding the declaration, I cannot declare. There's only one good. Sino ang maka-declare sina? Okay, basahon ko sa inyo sa Bible mismo. Sa Santiago 4, versikulo 12, amo ini ang maka-declare. Ang Diyos lamang amo ang manughatag sang kasuguan kag hukom. Siya lamang ang makaluwas kag makalaglag. Sino pala ikaw nga maghukom sa imo isig katawo? I cannot declare. Only God could. No? Ang Diyos lang gidya ang maka-declare kung ara na sa langit. And, sino ang itagaan sang Diyos ang authority? The church. Huh? Paano ko naman ka the church? Tungod kay may mga gina-declare kita ng mga saint. Ang mga gina-declare ng saint, but sinigon, ara ina sila sa langit. So, paano na ito masure? Naging tagaan kit authority sang Diyos ang simbahan. Ari naman, habal naman mismo sang aton Ginoo sa Mateo 16, versikulo 19, amo naman ini ang aton nga mabasa dire. Siling niya, ihatag ko sa imo ang mga yabi sang ginharian sang langit. Anong amo sino sa mga yabi? Hindi sa mga literal nga yabi ha, kundi authority. Kag kun ang imo ginadumilian sa duta, kun ano man ang ginadumilian mo sa duta, pagadumilian dito sa langit, kag kun ano ang imo ginatugutan sa duta, pagatugutan man sa langit. Ano man ang pagadilian kag tugutan diri sa duta, subuman dito sa langit. Because the authority, no, nga ginhatag na sa aton simbahan, hindi basta-basta nga authority, kundi ginhatag mismo sang Diyos nga anak sa iya nga simbahan. So kung ang simbahan mag-declare nga si Saint Teresa is saint, saint gina siya for sure. Kaya nga man, our church cannot declare immediately. Ikaw, Abe, sino yung pangalan mo, Nay? Teresita. Ah, Teresita yung pangalan mo? Yes. Oh, si Nanay Teresita, Abe, napatay siya, kita natin nga relihiyo sa mansa. After niya nga napatay, i-declare sa kasanto, hindi. Hindi siya basta-basta ma-declare. We have what we call process to declare the saint. Amo na, galing nga, hindi siya basta-basta may investigation pa na, may phenomenon pa na nga nataw nila, may mga miracles pa na nga nataw nila, damo-damo nga investigation before ka i-declare nga saint. Those declared saint of the Catholic Church, amoy na sila ang mga kalag nila, ara na ganyan sa langit. So kaya nga man, ang simbahan, again, gintagaan sa otoridad to declare, no, kung ano man ang pahanugutan sa duta, pahanugutan dito sa langit. Kung ginhambal din sa duta nga, okay, ang mga pare, hindi na magpangasawa. Hindi na mga asawa na mga pare. Kaisang una, ang mga pare, gapalang asawa. Saan nagabot ang time nga may isa ka-prove nga na-declare nga hindi na magpangasawa ang mga pare because of the Bob's celibacy, tanan natin nga kaparehan sa mong sa Katoliko, wala kang palangasawa because of the Bob's celibacy nga nakita niya kay San Pablo. Siling abin ni San Pablo, ang may asawa nagpalibog sa duha ka bagay. Ang iya pamilya, kagang Ginoo. Pero kung wala kay asawa, Ginoo lang imo na panumdong. So amo na ang Bob's celibacy. Authority given to the church, practice also. Okay? Gitagaan kita autoridad, that's why ginapraktis ang autoridad. So again, wala ginatudlo sa simbahan naton nga ang kalag sang tao nga mapatay 40 days galagaw-lagaw. It's not the teaching of the Catholic Church. Kung may mag-insister nga teaching na sa Catholic Church, tagae ako proof, pamatuod, document, nga gintudlo sa simbahan. We have the Catechism of the Catholic Church, the official teaching. Wala po ko nakabasa sila. Tira. What I read again is, mapatay ang tao, ang manahambal sa 9:27 sang Hebrews, hukma na siya. Langit, purgatorio, impyerno. Okay? Hindi ko nanda kung
ang lima katawo nga magpanghati sa nga amay namon, ang talag madiretso i-open to ang talangit ang anang at talangit. Kung lima katawo ang magpanghati sa amay namon. Is that true? Okay. Ano na, kanami, kasi sa atin, mas nagustuhan ko ang discussion ko sa mga, okay? And you know what? Bisan ka ni, dua lang eh. Masahan ko siya, ma'am? Pareho. 18:20 of Matthew. Kay kung diin ang duha akong tatlo, o duha akong tatlo lang, o, nga nagatipon sa akong ngalan, yara ako sa tunga nila. Dua lang gani akong tatlo, bisan dua lang gani, kamo akong tatlo lang, kamo. Basta, ang pagpangamuyo mo, putuod. Kaya niya, rangan nagapangamuyo, bisan pulo pa sila, bisan linibo pa sila, pero ang pagpangamuyo, wala, diri lang mo. Na, kung ang pangamuyo sa bibig nagahalinini sa tagipusoon, useless. Na, okay? Bato-bato sa langit, tamaan, walang helmet para hindi masakit. Okay? Useless kit katama, tingaman, ang aton Ginoo, never git siya, nga nagalantaw sa aton, sa aton nga outward appearance. Ano ang ginalantaw sa Ginoo sa aton? Aryo, this is A7 sa unang Samuel. Ginalantaw sa Ginoo sa aton amo ini. Pero ang Ginoo nagsining sa iya, hindi ang iya kataa sa kung kagwapo ang imutan awon. Ginsikway ko siya kay ang akon pagtanaw, ini pareho sa pagtanaw sa tawo. Ang tawo nagatanaw sa gwa nga tagway, pero ako nagatulog sa tagipusoon. Ang Ginoo diri sa gatulog. Useless ang pangamuyo sa tawo kung diri lang nagalin. Pero kung ang pangamuyo sa tawo gahalin sa iyang tagipusoon, bisan duha lang kamo, pwede niyo mapauntat ang bagyo. God can know that. Hindi ako. Hindi ako. Haman diro? Haman niya? Ako. Ama sa Ginoo, ako. Hindi ako ya. Ginoo lang gambal. Nga makita niya ang unod sa tagipusoon sa tag sa katawo. May kaya kabalo ko ng unod sa imo heart. Amo na ginhambal ko sa inyo kagina, nagapungko kita tira, may duwa nga naga guard sa aton, the good and the evil. So, hindi ko na yung kabalo, only God can see our heart. No, hindi ko yung makambal nga, ay si sister, ang iya lang nga heart niya, why, gina iya. So, what things I am know is, kung anong ginahambal sa Biblia mismo, nga dapat ang aton prayer, gahalingit sa aton nga, tagipusoon. Why bisan mahibi ka kung hindi, oy, bisan, actually, sa Bible, si ang nanay ni Samuel, no? Ang nanay ni Samuel, nagahilibion ina. Ah, no. Ang nanay, I mean, yes, ang nanay ni Samuel, nagahilibion ina. Sang, before sang naging busong sa iyang nanay, basi na yung bata mo, gipamatian sa Ginoo ang iyang pangamuyo. Amo na nga naging prophet Samuel. Sige, over ni si Samuel sa Ginoo mismo. Mahibi ka man nira akong hindi, again. No, mahibi ka man nira akong hindi, again. Ang ginalantaw sa Ginoo, hindi ang imuluha, kundi ang imutag ipusugon. Hindi kita kabutig sa Ginoo, sa tao, pwede kita kabutig. Ngayon, ibiibian na ito na, patawa, ragit ko, ibiibig ka pa, kay gali, ay, man to, hindi matuhugot sa imutag ipusugon. Sa sulat sa tagipusong gali, ay, pamanda ka lang buwas. Naman mo na ba na daw? Yes. Ang artista, halin sa tagipusong ng ilang hibe? Hindi ko magpati. Damo si nang hibe na wala galing sa tagipusong. Di ba? Pwede madaya. Pwede madaya ang hibe, actually. Pero, Doon ka bagay ang nag-ibig. Basi nag-ibig siya, tungkol kita pakan siya. Oh, di ba lang? Actually, okay, back to the topic. So, again, tandaan natin, in our prayer, hindi importante ang kalawigon sa aton nga pangamuyo. Ang importante, ang unod sa aton tagipusoon. Amo na galing, nga sa pag-rosary natin, hindi natin pag- Magimaya mo na lang sa Santa Maria na lang. Hindi mo na ang pangamuyo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Dapat tanin sa tayo puso. Magimaya mo na lang. Puno na lang. Hindi mo na. Hindi kita naga-racing. Wala kita naga-palumbaanay. No? In our prayer, dapat pray kita with our heart. No? Wala tang imong kaupod. Ayaw magdali. Kung nagadali, kaya imo tinig ang mabatok na. Tanin mo yung analitikan. No? Hinay lang. Hinay lang. Kaya nga man, sa sobrang mong kadali, base ko ng grasya pala,
ang grasya mo niyo, ang grasya nila pangayon mo, ari na di, ay, sige mo nga pa kadi, ito ka na to yaw, nung grasya rin lapaw ron. Ay, Lord, lapaw na ako sa grasya, balik ko, anay. Na hindi kagit magdali sa pagpangadi. Okay? Dapat halinggit sa heart, yes? Ibalik sa pagsimba. Nakaroon, magsimba ako, kaginti man lang ako kapati, kasi rumun ka pare, sinagano man lang ako to. Okay. Kung namati ako na radyo, upon sa TV, duro pa kakat, naintindihan ko pa ang sermon ka pare. Hindi masimba, ito na ako, hindi mo lang ako kapati. At nahunggit sa sakto. Sister, mapatihan mo ko sa buong, mapatihan mo ko sa buong. Okay. Sabton ta ka directly, hindi kin maglayan ubot sa ako na. Simba kagit. Kaya nga man, sa radyo, hindi mo mabaton si Kristo sa pagkalawat. Okay? Mabatian mo lang siya. Liturgy of the word? Yes. Check. Tumangkot. Liturgy of the Eucharist? Did you accept it? No. Simba kagit. Bisan hindi mo mabatian ang humilis ang pare, ang importante, ara ka tara sa misa, nag-focus ka sa misa, balana na ni Lord. Again, ginalantaw ni Lord ang heart ta. Hindi ang ato niya nga outward appearance. Bisan nano ka pa kagwapa, kagwapo sa simbahan kung wala mang giyapon. Wala giyapon ka po di mo heart, useless. Okay? Upda ang imo heart sa tanan nato ng ginaobra para kay Lord. Okay? Sister, may follow-up question ka pa? May other question ka pa, Myron? Oh, thank you so much. Praise God. Okay? May mga questions pa kamudara na gusto niyo i-raise, pumangkot. Sister, basta may pumangkot ka? Regarding sa mga nag-attend sa radio and TV mass, okay. Kapala kung may proper man, kung paano ito masiguro, nga ara kita sa Santos ng Misa, una, kung amo na yung mo intention gitya, you're not capable to go, kay tungod ko may masakit ikaw, pero tira ka sa balay nyo, amo na yung ubrahon. Make sure nga makabaton gyapon ka mo sa sakrament, pahapit kit ka mo sa kwan, sa laziness. Mahapit ka mo sa lay minister. Second, take note. Kung ang intention mo mag-attend sa misa tungod kay may masakit ka sa TV lamang o kung sa radyo, una, dapat may kandila kagit. Prepare mo ang imo altar. Sindihan mo giting imo kandila. Butangan mo man itula. Then, paghamba labi nga maluhod, luhod ka man. Pag makanta, kanta ka man. Kay once wala mo na, pero kung hindi ka capable na makaobra sina, ang obrahan mo na lang, kung hindi ka bikaluhod, okay, ang mga tigulang, may edad, so gina-considerate man na sila, pwede sila kapungko lang. Basta, again, kung gina-consecrate na abi ang holy host, buot silingon, dapat naka-proper ka man. And, sa inyo balay, kung nag-attend ka misa, hindi ka mag- pang balay lang abayo. Attire ka man, kung paano ka nag-attire, na ara ka man yapon sa simbahan. Kung hindi kagit kato sa simbahan, na may valid reason ikaw. Pero kung wala ka valid reason, so, kinangunan mo kit makato sa simbahan. But then again, kung may valid reason ka, amo na pinabudlayan ka maglakat, make it sure, nga may lay minister ikaw nga nahambalan, nga mapahapit ikaw. Kaya nato na budayan ikaw maglakat or ano. I-assist ka man sang lay minister. Kaya kung nag-attend ka sang misa, online mass yung ginatawag, radyo man akong TV, make sure nga naka-proper dress ka. No? Proper nga arakit sa simbahan. Hindi ko na ang gina-ubra tira, ubrahon ko man. Kung nag-apangadi, kung nag-amay namon, amay namon. Hindi ko nag-apangadi, ispin mo na. Dapat in focus, no? Kung bisan narang ka sa atong balay, dapat in focus kita. May addition. Sorry. May addition lang ko, no? Sa nabali yung ano. And at the same time, make it sure, ang atong altar, wala may upot, nag-amo-amo rin ako rin. Base sa altar ninyo, may amo-amo pa na. O kung base nag-party ka mo, o kung nag-andar ang TV, o kung nang radyo, pero dito ka mo sa kusina, nag-atigang,
programmatic. Mostly amo na gin obra niyo ay. Di bala? Kay tungod wala amo kung sa balay ka mo nga magtentaw sa misa kung programmatic sa radyo sa misa dapat nagasing ibutang mong imong kalingot nga nagasimba ka. Sige, pwede sige sa simbahan, nagasimba ka, nagamisa, nagadagdas ka ta, manilig ka. Ano mga mano ang pare? Siyempre, mga ake. So kung magsimba kita, nagasimba kita sa Ginoo. Wala itiban nga ginaubra sa sulod sa aton panimalay. And additional pag in addition pag it pag-abot sa pagbayaw sa hostya may siyempre hindi kita kabaton sang Eucharistia. So may ginatawag kita nga spiritual communion. Pero hindi man busingon nga patugtan mo lang imo galingon ang ara sa bukos nga tuig diyan kay lagi sa balay nyo magsimba. Taga-ima, kumayo imo pabatsyag sa adlaw sang Domingo, taga-i sang adlaw, na makaadto ka sa simbahan para magsimba. Hindi tugit sa simbahan. Okay? O, sige. It is right nga pagbayaw ni lawas ng dugo abin ni Kristo, na magpagbayaw ang lawas ni Kristo. May na-prepare ikaw dyan, abi nga, mga biskwit, hindi, wrong. That's wrong. No. It's wrong. No. Only priest can perform the consecration. We do not have any authority to consecrate in our home sang hamalun nato na being a body and blood of Christ. We don't have the right of it. No. We cannot practice it unless ibang religion ginaubra nila na. That's why they don't have authority. Wala sila autoridad sa pag-ubra. Kung wala ang ubra nila, biskuit man yapo na eh. Ang atong ginabato nila sa simbahan, that is real body and blood. Real presence of Christ. Okay? Sister, are you satisfied? May follow-up ka sa pamangkot mo? Okay, sige. Advice sa doktor ko, hindi ako pwede kay Lord. Okay. Ano, no problem. Kung advice sa doktor mo, lagi niya problema. Puro pwede ka makatukok. Basta, basta pag-consecrate, di ba lang mag-consecrate na tira, nagambal tira ang pare sa consecration na nagambal ng Ginoo, na hindi para sa inyo. Hindi mo anjingin sa akong handumanan. Kung hindi magkasabag kita Ginoo ko, Diyos ko, lang taon tagit inakos siya, no? Nga ginakonsikrahan, in which, during the time of consecration, nagkakatabod rin ang transubstantiation, nga ang substance naga-change from original or ordinary bread into the body of Christ. Okay? So, mula na, respetuhon tagit niya ang consecration, in which nagkakatabod ang transubstantiation. So, mula, may duga ka po? Sister? May follow up, sis? Last question? Myron? May nakamupang ba? Oh, sige. So,